Ende hananakok sa ingot ma ale Adonai di si Daud suri akap pagniyapan na magmangmangi ibana tu Adonai magbagabagahon tu si pagugoy Jacob molotong bongotak udung-udung di bagasu molotong panay hokku podoman hapeahaku molotong lowasoku tagnono mataku manangtung porong-porong bolak lakop di mataku pai majupang ngau sada ujahan di Adonai sada inganan di si pagogoy Jacob idama nunga itabege bagi tani poti padanan di Eprata nunga jumpa kita di ladang ni si Jaar atong itabungo ni pa akayenganan nai maksoba mahita tujoro ni si dege-degian ni totna ehem maho ali Adonai mandapoton pagadiananmu ho dohot poti hamuliaonmu sai pakaian hati koran ma akan malimni jaga jalan magolop-olop akan naniasianmu ala ni si Daud naposomi unang tulakon bosi ni naminiahanmu nunga pola diuwarion Adonai hasitongan tu si Daud dang tagamot ubaon na sian pinopang miro pabaki toku diho na punah habangsai molotong digaroti aka anakmu pada nahubahini dohot paninangyoku nahuajagon tu nasida anak nasida be sehudul do di habangsam go di salereng-lereng na ainunga dipilit Adonai Sion dipangido wahana naing maringanan disi odo pagadianaku go di salereng-lereng na disodo au naing maringan hasudungan ni rohaku doi pasu-pasuoku do bohal nai pamahapokku do aka napogos nai mangan roti jala bahenoku do aka malim nai magpakaian hatuaun jala ko magia ia do akan nah niasian nai patiboloku madisi sada taduk di si Daud paradeon sada palito dinaminiahaku naminiahan bahenoku mayanggo aka musuna magulos haurahon alai maglinang-linang mayanggo diuluna tupal nai